Kaunti ya Meru, bura ngukwirite agu kanyuma, i kaunti iria withiritwe ikiringithanua na mirimo mwanya mwanya, ta bura ngugutariritie. Ti kaunti ya Meru aki, nkinya kaunti muturi ira ya Tharaka Nithi, ni imwe ya kaunti iria murimo wa kansa withiritwe ugikura muno, ugikura chini kwa chini. Ibura utethiritwe ukiarirua bura, nontu kwina the other day twaragia na umwe wa ma MCA kuma kiri bunge ria kaunti ya Tharaka Nithi agatutariria bura withiritwe akianga guntu mwanya mwanya na akethira antu baikaya i mirimo ya kansa, indi kumwe urithira ti kwibumiria ikenda bathi gutungatirwa. Itubatarite kwiburia iki mirimo ino imwe, mirimo ya kansa, ukwigua igituchumbura ugu turi ta akari. Imirire ira tukuria, kana imbio kaingi, urithi ukethira biakuria bira tukuria, ibimwe bia bira biguchangia muno kwigua murimo wa kansa ugitutema ntame. Alafu, kwina thina ino ya antu kurega kwibumiria. Gwe kuri na screening ikuthi na mbere, gwe kwina cancer screening ikuthi na mbere nagu nturani, ukethira muntu atikwenda kwibumiria. Tafadhali, riria tukegagwa kwina screening ta ino ikuruthika nturani, katugeragieni kwibumiria, tukaruthirwa screening, tukathimwa mapema, nontu murimo, cancer mbingi ikamenyekana mapema nwa itungatirwe. Koguo tafadhali, wo mukari wa kaunti ya Meru, ko mukari wa kaunti ya Tharaka Nithi, ya uga ndi sawa, kagita kamwe gatuthiengia cibitari, tukathi tukathimwa. Tukathimirwa, ikenda tumiaka twi sawa. Igoro ndegirwe karamta, abwira wo wina mwekuru, wo wina mukuru, wo wina boyfriend, wo wina girlfriend. Ethini buthimwe murimo ura gwa mukingo. Tukiuma agu ndegirwe nwe mubunge wa kuma nara gicigo bunge kia Igembe Central, amenyekana ta Dan Kiri Karitho, uratarirwe kiri kithurano gikiru kia mwaka wa 2022 agicinda Tokubai Kiringo, no acindire. Ende nebumiritie na kwira akari, ituruntana, tiganani na siasa. Tiganani gutonyithia mirandi ya uthii na mbere siasa. Ikarikanwa kiri manifesto ya Dan Kiri, na ikirete akari wirane mono, aboro ukegua agiaka na kwagirithia institution ira icia mwingi, na ara kuringana na we augite na ukaca mono gutigira gukinyaniria mirandi ya uthii na mbere. Indi ka mirandi ino itige gutonyithua siasa, nontu kwona ciatonyithua, ugwibu igakwama. Kumwe urithi ukethira contractors bo bongwa, bara bakunenkerwa wira, muntu na kuruta wira, no withire upete contractor, for example, tugina wetu Erori na Mwimbi, ukethira contractor uria anenkeretwe wira na kwiganua mono na rubare rwa rungi rwa rutakugwata uyu amunenkerete contract mbaru. Nogu ibu akambiria kuruta wira na uthao. Ukaya kuugwa uri contractor na ukunenkerwa wira. Tafadhali, chapa kazi vilivyo. Itwonete contractor baingi mono bakingatwa barabarani nturio. Bapetwe wira kuthondeka barabara, akathi akambiria gwikururia. Tumwe kana bairi twonete bakingatwa. Kwou tafadhali wanenkerwa wira uri contractor, nginya ukaya kwigua we gusapota murengo uria ungi, tafadhali menya nukuriwa mbecha na akari ibakwenda kuona mirandi yothi na mbere. Kiri nkeroki ndegirwe akiariria mono antu baria bagutonyera mirandi iria yaruthwa. Ukethira murandi waruthwa mbere nwa murandi uthira, antu ibatutonyere, kumwe ukethira inki bangaratanirie murandi ura. Nukurikana the other day nkibwiraga ugwe ugwo project bukureterwa yo nagu ntura. Kariani project yenu nteri ari riko, nontu tuyu bureterete project yenu ukegua akigunika nio. Igwe gu, we ukuthondekerwa murandi uyu. Igwe ukigunika. No igu murandi wa ruuyi. Riria bwekirwa ruuyi, pipe ciarekua na ukwenda kwenda ikagua, eti antu ibakuia pipe, ciejire ciarekua, arafu runi tractor yete kuthika, babethera pipe kumwe ni mbie. Pipe iria itikuretwa na akabutige kwa ruuyi uru, i mubunge uyu kana i gavana uyu enu, kenda wewe ngwagunika. Bigu ibio bukagunika. Boi bwenjirwa ruuyi bwekirwa, ukethira ibaurire pampu iria akuringa ruuyi. Imagine, Mirandi ya uthii na mbere riria yaretwa. Tinaga gicigo bunge kia Igembe Central aki. Kinya nagu nthikiritie uri muthikiria. Bwareterwa mirandi ya uthii na mbere. Tigani kumitonyithia siasa, eti buthukia. We gwikira ci bwaya bwakirwa, wingiti bwaya bwakirwa. Tigani kwenda kwomora ngiti ino eti nontu i musiasa muna urakire na butikumwenda. Tafadhali, twagutetheka, ibigo buri ta aringi kura. Ibigo buri ta akari ba ntura. Ibigo ukwigua bugitetheka na mirandi ino. Kogu, nkwika miario ino ya Dan Kiri mono, twareterwa mirandi ya uthii na mbere, gatumikarie, tutikamitonyithie siasa hata kidogo. Kaunti ya Tharaka Nithi mbere, tuthi break kidogo, ndegirwe munini wa gavana kaunti ya Tharaka Nithi, Nyaga Mwisraeli, akiruta mbitwa iguru rigie siasa cia ukabira. No ma, giti kia ugavana, siasa giti kia ugavana icigwatite mwanki mono na ara kaunti ya Tharaka Nithi. Nontu gavana Onesmus Muthomi Njuki na akuthiria term yake ya gutongoria. Baingi bakwenda mono kwa gavana, bairi kuma Tharaka, umwe kuma Chuka Igamba Ng'ombe, uyu ungi kuma gicigo bunge kia Mara. Tutibatarite kwigua tukitambia siasa cia gikabira.